Үтүө тыллары тулаҕатыгар күндү тэтим Саха радиотын истээччилэрэ, ытыктабыллаах саха телевидениетын көрөөччүлэрэ бу куораттыыр эҕэрдэ буоллун. Бүгүн олохтоох бириэмэ билигин Дьокуускай куоракка ровно 2 час буолла. Неделя күнэ сэрэдэ. Ол эбэтэр бу күҥҥэ Микрофоҥҥа Роман Алексеев тэтим чааһыгар үлэбин саҕалаан эрэбин. Мин үлэлиирбэр көмөлөһөллөр режиссердар Мария Новгородова уонна Николай Слепцов Айдын. Биһиги биир чаас устата бүгүн тэтим чааһыгар быһа бииргэ үлэлиэхпит. Бүгүн мин ыалдьытым урбаанньыт, уопсастыбанньык, Саха Өсөкөтүн областной балаататын чилиэнэ Ольга Григорьевна Григорьева. Ольга Григорьевна кытта бүгүн биһиги оттон уопсастыбаннай үлэтин, көмөлүк хампаанньа үлэтин, итин оттон бу саха төрүт остуол оонньуулара хабылык хаамыска федерациятын эмиэ үлэлэрин билсиэхпит. Онон ити саха иһигэр оҥоһуллубут «Сделаны в Якутии» ассоциация үлэтин туһунан эмиэ бүгүн биһи үгүһү кэпсэтиэхпит. Кэпсэтэр тиэмэбит үгүс, ыйытыылар эмиэ бааллар. Онон дьэ, оту ыһыллата Ольга Григорьевна кытта биһиги бииргэ көрсөр Үтүө үгэс курдук, бэһэт тылга биирдэ маннык атах тэпсэ олорон кэпсэтэбит, санаа атастаһабыт, үлэ хаамытын, түмүктэри, этиилэри дьоҥҥо эргэ хардатабыт. Онон бу ылбыт даҕаны түмүктэнэр эрэр, онон эйигин бүгүн ыҥыран дьоллонон олоробун диэххэ, онон час устата чахчы оттон үгүс үлэлэри бүгүн биһиги дьоҥҥо эргэ кэпсэтиэххэ, хардатыахха. Бастакы түһүмэххэ түтэ ассоциация сделаны в Якутии арааһы тинтэн аҕалыаххабыт да. Бу маннаттан олохтоох бэйэни оҥорон таһарааччылар түмсэннэр, биир санаалананнар, үлэлиилэр-хамныыллар. Бу ассоциация туһунан оттон кэпсээн, билиһиннэр, онон оттон туох ханнык ситиһиилэр, кыһалҕалар бааллар олорго ми тохтуохха. Үтүө күнүнэн буоллун, күндү көрөөччүлэр, истээччилэр, Роман. Бу сыл түмүгэр өрүү ыҥыран кэпсэтэргитигэр махтал. Кыччык атах тэпсэн олорон бу общественнай үлэбит, общественнай хамсааһыммыт туһунан кылгастык сэһэргиэм. Уонна оттон кэлэн иһэр хаҥа дьылынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Дьоллоох, доруобай буолуҥ. Уонна оттон инникитин даҕаны көмүлүөк даҕаны бу ассоциациябыт урбаанньыттар холбоһуктара уонна биһиги төрүт оонньуубут хабылык хаамыска хайдыытын туһугар үлэлии-хамныы сылдьарым туһунан кэпсэтиигэ билигин ыҥырабын. Биһиги ассоциациябыт туһунан этэр буоллахха, Саха сиригэр оҥоһуллубут үгүс элбэх товар да бородууксуйа киэҥ араҥаҕа тахсыытыгар бэйэбит олохтоох дьоммутугар уонна бу тас дойдуга тахсарга биһиги общественнай түмсүү быһыытынан урбаанньыттар бу биһиги баарбыт, сомоҕолоһон бииргэ тэҥҥэ үлэлии сылдьабыт диэн санааннан 2019 сыллаахха тэриллэн үлэлиибит. Быйыл 5 сылбытын томточчу туоллубут. Онуттан бу сыллар тухары үлэбит-хамнаспыт бэйэбит оттон үлэлии сылдьар үлэбит таһынан, бэйэбит тэрилтэбит таһынан бу түмсэммит, ханнык проблемалар, кыһалҕалар баалларын былааһы кытта кэпсэтэн, ону быһааран иллээх-эйэлээх баайтык үлэлии сылдьабыт диэххэ наада. Бастатан туран, быйылгы ситиһиибит диэн оттон бу региональный депозитарий авторского права диэн ол эбэтэр Российский центр интеллектуальной собственности бу Москваҕа баар улахан патенныыр оҥорон таһаарааччыларга бу оҥорор бреннарыгар бу суолу хайаҕаһы көмүскэллээх буолууну түстүүр тэрилтэни кытта биһиги кэпсэтэммит Айсен Сергеевичпытын бу лидербытын кинилэр кытта көрүһүннэрэн былырыҥҥы цифровой алмааска баччаларга илии баттаһан быйыл дьэ үлэбит хамнаспыт саҕаланна диэххэ наада быйылгы цифровой алмааска кинилэр эмиэ кэлэннэр көрсүбүттэрэ онон бу быйылгы сыллааҕы улахан ситиһиибит буолар саҥа үлэлээн эрэбит инньэ гынан бу олохтоох оҥорон таһаараччылар көмүскэллээх буолалларын туһугар эбэтэр буоллаҕына бу кинилэр оҥорон таһаарыыларын атын омук дьоно уоран талаан үтүктүбэттэрин курдук гына диэн хэп онтон иккиһинэн дьэ оҥорон таһаарар товарбыт качестволаах буолуохтаах диэн дьоҥҥо доступный сыаналаах буолуохтаах диэн онно инникитин бу араҥаҕа бу оҥорон таһаарыы араҥатыгар үгүс элбэх киһи үлэлээтин, оҕолорун угуйдуннар, оннуттан ити билигин үчүгэй баҕайы эмиэ передача буолла радиоҕа. Артем Александрович Александров тыа хаһаайыстыбатын министрэ эмиэ кэлэн кэпсээн барда. Инньэ гынан биһиги Дойдубут уонна бэйэбит республикабыт экэниэмикэтэ бу тула хайдарыгар биһиги урбаанньыттар кыахпытын, сырабытын, сылбабытын биэрэн туран үлэлиэхтээхпит диэн санааннан буоллаҕа дии. Биһиги ассоциациябытыгар оттон бу «Сделано в Якутии» диэн товарнай знага тутааччылар 72 киһи баар. Ону таһынан бу олохтоох оҥорон таһаарааччылар түмсүүлэригэр 200-тэн тахса киһи кэпсэтэбит, алтыһабыт, үлэлиибит, бэйэ-бэйэбитин кытта уопут атастаһабыт. Уонна оттон хас буолар бу быыстапка дьаарбаҥкаларга холобура бу сыллааҕы түмүктүүр бизнес-экспо быыстапкабыт соторутааҕыта буолан ааста. Ол онно биһиги чулууттан чулуулары сылтан сыл тахсан иһэр хаҥа айааччы, тутааччы, таһаарааччы дьоннорбутун билэбит, көрөбүт. Оннуттан көрдөхпүт аайы продукциябыт үчүгэй буолан иһэр, тупсан иһэр, упаковкабыт даҕаны тупсар, оҥорон таһаарар били туохпут количество да элбээн иһэр курдук. Ол курдук. Ой. Вот эти сытыы вопрос диэххэ патент диэн. Батта. Вот эти патент бар буллан биллэн турар бу оҥорон таһарааччы көмүскэллээх буолар. Бу миэнэ диэн дөкүмүөнүнэн бигэргэтэр. Ноччутугар атын киһи ону үтүктэр бырааба суох. Маныаха бу хайдыылаах кэм диэбит хаха таҥаһын буллун эти туун тууттан хаҕалаан билигин бэл иһиккэ тиийэ кытары атын норуоттар үтүктэн оҥорор буоллулар диэн эмиэ баар. Ити кыһалҕаны Ити тема буоллаҕына билигин олус сытыытык турар. Бу хаҥа дьыл хаҕана эмиэ хатыылаан кэллэ диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ туох буоллаҕа дии. Биһиги долгуйарбыт диэн баар холобура бу оҥорон таһаарыы хайысхатыгар нууччалыы эттэххэ народно-художественные промыслы биһиги үйэлэртэн өбүгэлэрбит маастардарбытыгар хаалларбыт бу сүҥкэн кылааттара диэн биһи маастардарбыт быһахтан буоллун кыбытык тигииттэн ити хас биирдии улууска эксклюзивнай диэххэ таһымнаах дьоннорбут үрдээх элбэхтэр. Кылтан, бу оҕуруоттан, бэйэбит таҥаспыт хайдахтаах курдук бу аан дойдуга аатыра кэрэ көстүүлээҕий. Биһиги духовнай уонна материальнай сыаннаспытын бүгүҥҥү күҥҥэ үрдээх харысхаллаахтык сыһыаннаһар кэммит кэллэ. Тоҕо диэтэххэ биһиги оҥорон таһаарыыбыт бу хайдахтаах курдук мировой таһымҥа дии аан дойду таһымыгар били бэйэтин кэрэтинэн кэрэ көстүүтүнэн сүрдээх элбэх хараҕы кини туохтуур абылыыр абылыыр күүстээх бары үтүктүөхтэрин баҕараллар биһи эмиэ манныгы оҥоруохпутун баҕарабыт диэн ол иһин бу хитигирдик копиялааһын атын чэ норуот диэххэ да холобура биир ырынакпытыгар тиийдэххэ биһиги оҥорон таһаарар маастардарбыт оҥорон таһаарар товара унтууттан таҥастан киэргэлиттэн саҕалаан иһитигэр хомуоһугар тиийэ төһөлөөх ити улахан контрафактнай диэн ааттанар тоҕо диэтэххэ туох баара барыта били ойуччу түһэриллэн ылыы буоллаҕа дии онон художественнай сыаннаһа игин суох буолбут товар оннук чэпчэки сыаналаах буолан атыланар буоллаҕына бу тыаҕа олорор мастерицаларбыт оҥорон таһаарар биһиги көлүөнэттэн көлүөнэҕэ биэрэр дьоҕурдаах дьоммут кэнники хайдах буманкаларын дьарыктаныах буолуон сөп дьарыктаныахтарай диэн аха биһиги хүрбэ биири сүүйэҕэ олоробут инньэ гынан бу интеллектуальнай быраап эйгэтигэр биһиги все-таки грамотнай соҕус буоларбыт кэллэ аха итиниэхэ биһиги болҕомтону ууруохпутун наада диэн ити интеллектуальнай быраап араҥатыгар киирэн кэпсэтэн киирэн бардахха дьон билбэтэ сүрдээх элбэх оннук өйдөнөр даҕаны тоҕо диэтэххэ биһиги хаҥа хаҕалаан эрэр кэммитигэр бу көмүлүөк компаниябыт уустаан ураннаан уонна биһиги иннибитинэ баар буолбут наһаа үчүгэй тэрилтэ чороон хүрбэ биири сүүйэ хайдахтаах курдук эксклюзивнай иһити-хомуоһу оҥорон таһаарбыппытын үүт-үкчү ылан түһэрии сүрдээх элбэх биһиги ити телеграм-канал арыйбыппыт холобура. Ол онно общественнай палата, центр туох общественный народный фронт уоннаттан общественниктар түмсэн рейдэ оҥоруутун үлэтэ буолла. Инньэ гынан бу сылга итинник контрафакт тохсуһууну биһиги хаҕалаатыбыт диэххэ наада. Уонна дьон бэйэтэ өйдүөн наада. Онуоха буоллаҕына Бу уруһуйдаан, айан-тутан оҥорон таһаарыы эйгэтэ креативная экономика диэн буолар буоллаҕа дии, креативная индустрия. Биһиги училищеларбыт, АГИКИ буоллун, художественнай, креативнай эти оскуолалар бары түмсэн итиннэ үлэлэһиэхпитин наада диэн күн бу бээтинсэҕэ Түөрт чаастан общественнай палатаҕа рейдэ түмүгүн таһаарыы уонна бу биһиги ассоциациябытыгар баар косторезтарбыт, ол аата бу мааман муоһуттан кыһан оҥорооччу маастардар проблемаларыгар тохтоон бу сырье уоҕа диэн сертификация өттүтүгэр эксперттэр хуохтара диэн Ити боппуруостарга болҕомтобутун уураммыт аныгыскы сылтан үлэлээн хаалыахпыт. Быйыл ити барытын исследовательскай уоннуттан үөрэтии үлэтин ыыттыбыт. Диэх наада инньэ биһиэхэ то барыта кыһалҕа общественность этиититтэн хааланар буоллаҕа дии. Вот эти дьон биллэн турда чэпчэкини батыһар чэпчэкини ылар буоллаҕа дии вот оттон холобура ити оҥорботторун курдук оҥорорго иннэ холобура хайдах төрдүттэн тугу эрэ хайыахха наада буоллаҕа дии батта Киниэхэ оҥорботторун курдук 2010 сыллаахха 2015 сыллаахха аан бастакы Ил Түмэҥҥэ бу проблемаҕа биһиги түгүрүк остуол тэрийбиппит. Онуоха ассоциациябыт суох этэ. Бу аҥаардас биир урбаанньыт этиитинэн бу кыһалҕаны көрүү курдук ааспыта. Онуоха үрдээх элбэх киһи мустан баран туох даҕаны улахан бу маннык дьаһанар эбиппит, маннык оҥорор эбиппит бу хайысхаҕа диэн этиллибэтэҕэ. Ол сылтан дьэ кырдьык этэргэ диэри хин бу депутаттарбыт даҕаны төбөлөрүн хынньаннар уонна билигин ити патентнай повереннайдаах буоллубут. Иккис патентнай поверенный эрэ ааһа республикабыт үрдүнэн Катерина Николаевна Романова кини дьэ биһиэхэ көмөлөһөн уонна бу ассоциациябыт учредителэ буолар кини биһиги бырааппытын бэйэбит көмүскэниэхтээхпит. Ол аата биһиги хас биирдии айымньыбытыгар ырыа буоллун, хоһоон буоллун, уруһуй буоллун, эбэтэр туох эрэ атын уникальнай технологияны арыйбыт буоллахпытына биһиги депонирование диэни оҥорторон эбэтэр туох патент на промышленный образец диэн оҥортороммут отон правовой араҥаҕа суутунан эрэ буллаҕа дии инньэ гынан претензиялары түһэртээн тэргэ дылы итинэн эрэ билигин үлэ барыахта уонна дьон уопсайынан билиэхтээх депонирование диэн нэдиэлэ иһинэн оҥоһуллар бэйэтэ автор онно кумаахытын ылар уонна бу мин авторством диэн этэр кыахтанна. Инньэ гынан хас биирдии айан-тутан таһаарбыт оҥоһукпутугар билигин бу Дьокуускайга Ленина 1 диэн аадырыска IT-паркаҕа 404 кабинекка баран ону кэпсэтэн ылыахха, оҥорторуохха сөп. Биһи холобура ити Хунтаарбытыттан Хунтаар улууһуттан Хабылыкка хаамыскаҕа атын өссө оонньууну айан таһаардылар уонна номнуо бу депонированиеларын авторстволарын ылан олороллор. Биһиги диэн. Аха. Биһиги айдыбыт бу маннык оонньууну диэн. Үрдээх элбэх биһиги айар тутар дьонноохпут уопсайынан Саха сиригэр. Саха сирэ хаамай креативный регион диэн ааттанабыт дии. Аха, онуоха төрүөт бу холобура креативный кластерда баар буолбута. Биһиги бырабыыталыстыбабыт бу хайысханы үрдээҕин сэҥээрэн, өйөөн үлэлэтэрэ ити барыта онно төрүөт буолар. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги сырьевой экономика, ол аата бу алмаас хостооһуна, сиртэн хостонор баай баайынан эрэ буолбакка, биһиги өйбүт үлэтин баайынан эмиэ хаччы оҥостор кэммит кэллэ диэн этиэххэ наада. Хас биирдии киһи ону өйдүөхтээх. Ол барыта капитализация быһыытынан бэйэбит тэрилтэбитигэр эмиэ кредит даҕаны ылар ол ону заложи гынан холобура кредит даҕаны ылыахха диэн этэбит аха уонна ону туруорсабыт инньэ гынан быйылгы цифровой алмааска ити вопрос эмиэ таарыллыбыта инникитин баҕар бу Владивостоктар опыт опыттаахтар итиннэ ол курдук биһиги эмиэ итиннэ кэлиэхпит диэн Вот эти эрэнэбит. товары патынныыр биир күннээх дьыала буолбатах. Батта. Оннук. Инньэ той уһун киэҥ процедура. Биһиги өйдүөхтээхпит дьоннор патент эрэ диэни холобур тугу эрэ оҥордубут патент ылыахтаахпыт дии саныыллар дии. Оннук буолбатах хас даҕаны көрүҥ баар. Патеннааһын диэн баар, географическое указание диэн баар, депонирование. Холобура биир реферат курдук оҥорон баран элбэх баҕайы уруһуйбутун, авторствобутун оҥорон бараммыт ыламмыт депонирование одного документа диэн оҥоруохпутун сөп. Ити барыта улахан системаҕа, блокчейн курдук системаҕа, российскай системаҕа киирэн хараллан хаалар. Ити билигин отон интернет үйэтэ кэлбитинэн арыый түргэтээтэ, бирибиэккэлэнэрэ даҕаны, оҥоһуллара даҕаны сүрдээх түргэн депонирование. Биһиги хаама улахан ситиһиибит диэн бу ассоциация сделана в Якутии уонна туохтарбыт Союз кузнецов быһах оҥорооччуларбыт, тимиртэн уһаарааччыларбыт союзтара чөй баҕайытык түмсэннэр бу Екатерина Николаевнаны кытта тус үлэлэһэннэр географическое указание диэн ыллылар. Холобура быһахтарыгар улаата Вайлбериска Озоҥҥа сүрдээх киэҥник атыылана турар холобура дьэ ол российскай атын куораттар Томскай, Кострома курдук Россия куораттарыттан якутский нож диэни атыылыыр буоллахтарына ол аата кинилэр оҥоһуктара традиционнай сахалыы быһах буотах буоллаҕа дии. Саха быһаҕа якутский нож диэн географическое указание ылыллан билигин Хаха сиригэр эрэ оҥоһуллубут. Ол аата саха маастардара эрэ итини оҥоруохтаахтар. Инньэ гынан этэргэ дылы ол ырынакпытыгар биһиги оннугу билигин булуохпут суоҕа. Тоҕо диэтэххэ ити географическое указание диэнинэн харыстанар. Хомуска эмиэ ыллыбыт саха хомуһугар уонна бу бу соторутааҕыта якутский бриллиант диэн эмиэ Саха сиригэр эрэ оҥоһуллубут бриллиант ол ыла эбэтэр омук сиригэр дуу ханна эрэ Россияҕа оҥоһуллубут бриллиант ол якутский бриллиант диэн ааттаммат. Ити курдук региональнай бренднарбыт сүрдээх элбэхтэр. То бренд диэн бу омук тыла гынан баран иһин биир биһи олохпутугар чиҥник хаалбыт тыл буоллаҕа инньэ гынан бу биһиги бэйэбит тутун оҥорон таһаарар брендаларбыт биһиги Сахабыт сиригэр эрэ буолбакка киэҥ элбэх рыноктаах таһымҥа тахсарыгар барыта көмүскэнэн тахсыахтаах. Биллэн турар, билиҥҥи кэмҥэ муода көрдөрүүлэрэ, модные показы дии, араас дойдуларга даҕаны, Россиябыт улахан сыаналарыгар даҕаны буолаллар. Онуоха биһиги урбаанньыттарбыт көмүскэлэ суох тахсаллар. Олортон айар-тутар дьоҥҥо иһин биир надсмотренность игин диэннэр бааллар сөп. Иһин биир көрөннөр кинилэр үөрэнэллэр. Оһуоруну дьиктиохторун да. Нууччалыы эттэххэ вдохновись гыналлар буоллаҕа диэбит. Инньэ гынаннар араас элеменнарбыт, оһуордарбыт, уопсай көрүҥмүт барыта баран хаалыан сөп. Отатын ыаллыы тэрэр геннерге диэххэ тутун бу түүр муктарга диэххэ эмиэттэн инни балаһынньалара бар демиэ холобура. Хас биирдии бэйэтин материальнай культуратын сыаналыыр норуокка иһин бииритини кытта охсуһуу баар. Сүрдээх элбэх интернекка даҕаны арыйан көрдөххүтүнэ ити Нижегородскай диэки холобура хахлама хайдах курдук бэйэтин үчүгэйдик харыстанар буолла гжель хахлама биһиги кинилэр эмиэ опыттарын көрөбүт оннуттан кинилэр кинилэр географическое указание диэнинэн харыстаналлар аха оннуттан тульский пряник даҕаны ылан көрүҥ ол пряник тулааҕар оҥоһуллубат буоллаҕа дии ол баран кинилэр пряниктара эбэтэр ылан көрөр буоллахха иһин элбэх холобура итинник да аха татарстаҥҥа ичпашмак чак-чак холобура кинилэр эрэ киэннэрин курдук билигин өйдүүбүт типа на самом-то деле элбэх региоҥҥа баар буоллаҕа дии ол иһин биһиги бэйэбит бу хомус буоллун, ырыа-тойук, олоҥхо бу оҥорон таһаарыы эрэ хайысхата буолбатаҕа. Үрдээх киэҥ. Итиннэ биһиги оскуолаттан хаҕалаан оҕолорго иҥэриэхпитин наада быһыылаах билиини. Тоҕо диэтэххэ, билигин креативнай экономикаҕа бу өй үлэтин капитализациялааһын диэн ол аата биһиги оҥорон таһааран толкуйдаан таһаарбыппыт бу баар буолбута бу дьон атын дьонум сыырдаҕына оҥордун гынан баран кини биһиэхэ төлөөн баран ону ылыахтаах диэн. Билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит тохтобулга барыахпыт. Тохтобул кэнниттэн халгыы кэпсэтиэхпит. Анатабыт Ольга Григорьевна Григорьевна кытта бүгүн биһи тэтим чааһа биэриигэ кэпсэтэбит. Кэлэр түһүмэхтэртэн оттон түлүпүөннэр ылыахпыт 32 11 66 32 00 66 нүөмэрдэринэн. Уонна биһиэхэ кэлэр түһүмэххэ Андрей Захаров кыттыһыаҕа эмиэ Сахабыт сирин биир бастыҥ спортсмена. Күндү көрөөччүлэрим, ытыктабыл астааччыларым ханатабын эһиги тэтим чааһа биэриини көрө-истэ олороҕут. Тэтим Саха радиотыгар уонна Саха телевидениетигэр. Бүгүн биһиги Ольга Григорьевна Григорьеваны кытта кэпсэтэ олоробут. Общественнай үлэ, итиэннэ бу «Сделанный в Якутии» ассоциация туһунан уонна Хабылык хаамыска федерациятын Ыһылы хайдах түмүктээтин эмиэ таарыйан ааһыахпыт. Биһиэхэ бу иккис түһүмэххэ кыттыһар Саха Өрөспүүбүлүкэтин хапсаҕайга итиэннэ төрүт остуол көрүҥнэригэр хабылыкка хамыскаҕа спорт маастара Андрей Захаров үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Ольга Григорьевна, ити иһитэриэххэ сделано в Якутии диэн Иһитэрэн кэбиһиэххэ. Ото бу тоҕо сделано в Якутии уонна хабылыкаамска тэҥҥэ сылдьаллар диэн дьоннор баҕар өйдүөхтэрэ диэн бу мин общественник быһыытынан член общественной палаты биһи общественной палата диэн баарын билэбит дии республикаҕа ол аата бу общественнай трибуна буолар бу трибуна нөҥүө норуот бэйэтин кыһалҕатын этиниэхтээх бэйэтин туруорсарын инициативаларын этиэн сөп онуоха бу хэттэ уон общественник үлэлиибит онуоха бу мин федерация Хабылык Хаамыска диэн ааттаммыппыт Хабылык Хаамыска федерацията уонна олохтоох урбаанньыттар сделано в Якутии эмиэ түмсүүлэрэ ассоциациялара Кэнники сүрдээх элбэх киһитэр сделано в Якутии диэн тугуй диэн. Бу мин этиэм этэ зонтичный бренд биһиги оҥоробут сөп. Бу зонтик курдук туох харысхал иһинэн биһиги олохтоон олохтоон оҥорон таһарааччыларбыт көмүскэллээх уонна инники кэскиллээх буолалларын төлкөлүүр туох буолар информационный знак диэн сөп. Бу ол аата тугуй? Ол аата качество, ол аата тас дойдуга тахсыыга өйөбүл, ол аата көмүскэллээх буолуу диэн. Ол аата сайдыы, сайдыыны көрдөрөр буоллаҕа дии. Биһиги холобура сертификат сделано в Якутии тутан олорооччу дьоннор ол аата ас үөл өттүтэ уонна креативнай хайысха уонна өссө туризм өттүтүн ылабыт. Ити араҥаҕа үлэлиир дьоннор биһиэхэ кэлэллэр. Кинилэр товарный знак сделано в Якутии диэни биһигиттэн ылаллар. Ол Роспатеҥҥа эрэ бэриллэр. Ол аата кинилэр дьиҥнээхтии бу манна оҥорон таһаараллар качестволаах продукцияны диэн. Онтон бу Центр стандартизации метрологияны кытта сөбүлэҥ түһэрсэммит сделано в Якутии уонна бу Продукт Якутии диэн билигин ити Розаида Петровна Гудуеваны эмиэ бары бэккэ билэҕит. Бу биһиги аһыыр аспыт качестволаах буоларын түстүүр сокуон оҥорсон итинтикэтин билигин бу сертификат быһыытынан сделано в Якутии нөҥүө киирэрин биһиги туруорсабыт. Онон аныгыскы сылга кэбит кыаллыа диэммит эрэнэбит. Ол аата бу качестволаах уонна көмүскэммит оҥорон таһаарыыбыт Саха сиригэр оҥоһуллубут бородууксуйа преференцияны ылан, ол аата бу өйөбүлү государствоттан ылан Сахабыт сиригэр уонна тас дойдуга тахсыыны кэскиллээхтик, ситиһиилээхтик тахсыытын мэктиэлиир ассоциация буолар диэн өйдүөххэ наада. Уонна оттон этэргэ диэри Биһиги оттон былааннанан үлэлиир үлэбит сүрдээх элбэх хайысхалаах. Хас биирдии киһи баар да оччо проблема баар диэн өйдүөххэ наада. Хас биирдии киһи проблемата бу үгүс үгүс элбэх араҥаны таарыйар буоллаҕа дии. Туох да проблема вниманиета суох хаалыы, болҕомтото суох хаалыа суохтаах. Онуоха тем Холобура, саамай үчүгэй бородууксуйа диэн дуу, саамай кэскиллээх, саамай элбэх үүтү бородууксуйаны эти эбэтэр бу прикладной оҥоһугу оҥорон таһаарар элбэх дьону үлэлэтэр, хамнастыыр, меценатство благотворительноһынан дьарыктанар. Ити кэлэр сылбытыгар номинациялар баар буолуохтара диэн бренды Якутии диэн билигин ити халааларынан халааларынан араараммыт ити саамай чулууттан чулууларбытын талар кэм кэллэ диэххэ наада чоҕунаттан дьон мотивацияланан үлэлиэн баҕарар даҕаны проблемалара Түргэнник быһаарыллыан даҕаны сөп. Билиҥҥи биһиги үлэлэһэр министерстволарбыт Министерство промышленности, сельского хозяйства, предпринимательства и культуры буолар сөп. Итини кытта сибээһи ситимниир бу общественный палата буолар. Ол аата бу биһиги федерациябыт уонна бу ассоциациябыт общественный палата нөҥүө проблемаларын туруоран быһаарар диэн өйдүөххэ наада дии. Это сделано в Якутии диэн отун знак була, бэлиэ. Бат качествоны мэктиэлиир бэлиэ. Ол аата бу знак иһинэн оҥоһуллан тахсыбыт табаар тас дойдуга таҕыстаҕына атлаһааччы бэлиэр уже бу качестволарын билэр буолар. Вот это сделано в Якутии диэн төһө холобураннык бэйэтин эйгэтигэр аатын ааттатын эрэр быһыылааҕый ити знак. Билигин сделано, ага, сделано в России диэн ааттанан ти брендынан тахсар российскай продукция атын өссө тас дойду холобур билигин Кытайга улахан выставка буолаары турар экспо выставка ол курдук атын дойдуларга билигин сөбүлэҥ түһэрсибит дойдуларбытыгар Казахстан буоллун атын да дойдуларга сделано в Россиинан улата биһигини сүрдээх элбэх регион аны көрөр. Бу сделано в Якутиялар эрдэ түмсэннэр бу курдук улахан тэрилтэ буолбуттар эбит, манныгыт оҥороллор эбит диэн көрөллөр уонна брендированиебытын эмиэ көрө олороллор сөп. Биһигитини көрөннөр сүрдээх элбэх эмиэ регионнар сомоҕолоспуттар. Уонна билигин дьэ сделано в России биир бу Россияҕа оҥоһуллан табаар. Ити импортозамещение буолбута эмиэ биһиэхэ сүрдээх көдьүүстээх буолла холобура. Аха, бары тутуспутунан бииргэ биир политиканы оҥоруохтаахпыт диэн буолуохтаах. Дьэ, икки семөтер тохтуохха. Хабылык хаамыска федерациятын кубога диэн. Вот тылы түмүктүүр күрэхтэһии Модун төрүт спорт национальнай көрүҥнэрин киинигэр ыытыллан түмүктэннэ. Манна оттон күрэхтэһиигэ киириэх иннигэр биллэн турар тэми төгүрүк остуоллар, кэпсэтиилэр буолбуттара. Ол туһунан онуттан Андрей кэттими. Мин хаҕалыым дии. Федерациябыт быйыл 32 сааһын туолла. Андрей Иванович Донской бу биһиги Үөһээ Бүлүүбүтүттэн төрүттээх ытык киһибит бу федерацияны олохтоон бу оонньууттан спорт көрүҥэ буоларыгар төһүү кылааттаах киһи буолар. Дети кэмтэн ыла үрдээх элбэх ааттаах-суоллаах дьон президент буолан бу федерациябытын сайыннаран кэллилэр. Мин эмиэ бу 2009 сыллаах 19 сыллаахтан эмиэ федерацияны салайабын президент быһыытынан уонна биһиги эмиэ кэккэ үрдээх элбэх ситиһиилэрдээхпит теханаада. Ол тухары биһиги лучшая федерация Сахада спорт буолбуппут, лучшая федерация Республики Саха бал чемпионов эмиэ аатын ылбыппыт уонна бу тоҕо Андрей ыҥырдыбыт. Бу 2023 былырыыҥҥы сыллааҕы лучший спортсмен года диэн ааттаммыта. Алата бу биһиги хабылыкпыт хаамыскабыт дьиэ иһигэр эрэ оонньонор оонньуу диэн бу игра диэн буолбакка спорт көрүҥэ. Биһиэхэ үрдээх элбэх маастардардаахпыт, тренердэрдээхпит, инструктордардаахпыт. Оннуттан в основном энтузиастар сайыннараллар биһиэхэ улуустарга даҕаны. Уонна судьуйалар Угунан баран кэккэ проблемалар эмиэ бааллар. Бу инструктор тиийбэтэ диэн, тренер тиийбэтэ диэн особо улуустарга көрөбүт. Ону туруорсабыт бэйэбит министерствобытыттан. Оннуттан итинниэхэ эмиэ үөрэтии наада. Үөрэтии системата наада буолла. То этэххэ бу көрүҥ Манчаары биһиги хаамай киэҥ олимпиадабыт буолла. Саха олимпиадатыгар киирэн сылдьар. Инньэ гынан мастерство үрдүөхтээх, быраабыла үчүгэй өттүгэр уларыйыахтаах диэн эмиэ ити хайысханан үлэлиибит. Оннуттан инникитин бу көрүҥмүт аан дойду таҕан таһымыгар тахсыан сөп. Улахан убайдары көрөр буоллахха, мас рестлинг таҕыста, хапсаҕай эмиэ. Оннуттан бу хас биирдии федерация кубок ыытар сыл бүтэһигэр кубоктары көрдүбүт диэти билигин биһиэхэ хабылыкка хамыскаҕа эмиэ боһоторутааҕыта кубокпыт буолан ааста. Итиниэхэ оттон эмиэ ситиһиилэрбит туһунан кэпсиэххэ диэн Андрей. Аха, кубок туһунан. Андрей, аха, эн оттон былырыын Ути федерацияһынан бастыҥ спортсмен буоллаан дебут да? Ох, бал чемпионов диэн Саха Сахада спорт. Сахада номинациятыгар аха. Эн оттон эйигин хапсаҕадьыт да быһыытынан билэбит, ырыа-тойук да өттүнэн көрөбүт. Аха, бу хабылык хаамыскаҕа оттон эмиэ Манчаарыга даҕаны иһитиилэммитин дии. Чаарга бұл эти бэрдьигэстээх буолбут оонньууларга бастаабытым. Бу куба хайда быһылаахтык түмүктэннэ? Ата бу Кыттааччы таһыма ахсынньы хаҕаланыытыгар хылы түмүктүүр күрэхтэһиибит буолан ааста Федерация Кубога. Оннуттан уопсайа 12 улуустан кыттыыны ыллылар. Даже бу хоту улуустартан бааллара. Икки туохха группа арахсаммыт оонньообуппут. Группа алталыы, онно группа иһигэр хас биирдии хамаанданы кытта барыларын кытта күөн көрсүспүппүт уонна сирэй көрсүһэн уоннаттан группаттан иккилии хамаанда таххар диэн этэ. Бастакы группаттан Мэҥэ Хаҥалас уонна Дьокуускай куорат Дьокуускай куорат бастыгынан таххыбыта, Мэҥэ Хаҥалас иккиһинэн таххыбыта. Иккис группаттан Бүлүү бастакы таххар уонна иккиһинэн үөһэ э Ньурба Ньурба таххыбыта. Онно онно крест-накрест киирсиигэ Мэҥэ Хаҥалас Ньурбаны кыайан финаллыыр. Дьокуускай э Мэҥэ Хаҥалас биһигини Бүлүүлэри кыайар. Биһигини кыайан таххар, Дьокуускай булаан Ньурбалары кыайан таххар. Биһиги буллаҕына Бүлүү улууһуттан киирсибиппит. Онно бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыппыт. Ньурба Ньурба улууһун кытта оттон күүрээннээх киирсии буолбута олох тэҥ тугунан счетунан. Онтон Дьокуускай Мэҥэ Хаҥалас олох тэбис тэҥ счетунан түмүктээбиттэрэ уонна бүтэһигэр качествоннан элбэх кыайыы ахсааны ылбыттарынан Мэҥэ Хаҥалас бастакы миэстэни ылар чиэскэ тиксибитэ. Иккис былырыын эмиэ кинилэр Былырыын эмиэ Мэҥэ Хаҥалас ылбыта. Өскөтүн эһиил ылар түгэнигэр кубогы бэйэлэрин улуустарыгар хааллараллар. Үс төгүл кыайдахтарына Үс төгүл подряд кыайдаххына хааллараҕын диэн. Отун ити хайдах холобур ити хапсаайга биллэрдибит да эдэрдэр киирэлэр, бэтэрээннэр киирэллэр, онтон Ото эмиэ оннук же курдук. Оннук курдук барар Только бастаан оҕолор хаҕалыыллар, холобура кыыс оонньоото, уол оонньоото, онтон эдэрдэр киирдибит биһиги чүөчэ оонньоото, дьээдьэ оонньоото, онтон бэтэрээннэр киирдилэр. Бэтэрээннэргэ холобура икки возрастка эмиэ хайыылар хайдыһаллар. Биир арыы эдэр бэтэрээннэр, биирдэрэ арыы саастаахтар диэн. Ол бастакылара киирэллэр, онтон иккис аҕам саастаахтара киирэн оонньууллар. Уопсайа хамаанда аҕыс аҕыс киһи оонньуур. Быраабыла даҕаны элбэх туларыйда. Быт уонна кыттааччы таһыма төһөрдөөбүт иһэн бэйэҥ көрүүгүнэн. Атта бу элбэх ыл тухары оонньоотум, ситистим уонна оттон быраабыла быраабылаҕа холобура уларыйыы киирэрэ үчүгэй дии саныыбын мин. Ол аата сайдыы биһиги көрүҥмүтүгэр бара, бара турар диэн өссө даҕаны уларыйарыгар баҕарабын. Холобура бэйэм даже этиилээхпин даҕаны ону манна да этиэхпин сөп. Ольга Григорьевна истэн да даҕаны этиэхпин сөп. Оннуттан уопсайынан хабылык хаамыскаҕа сыһыаннаах бу улуус представителлэрэ эмиэ баҕар көрө олорор буолуохтарын сөп. Ол онно оттон мин мин зрелищностька үлэлэһиэхпин баарым холобура хэп. Холобура биһиэхэ көрөөччү тугу өйдөөбөт холобура ким кыайан иһэрэ, хотторон иһэрэ ди. Ону холобура мин арыы маннык единоборство кубулутухум баарым. Холобура сире-сирэйгэ таххан оонньуулларыгар баҕарам. Холобура маннык список бар болар. Ону холобура хапсаайга курдук холобура бастакы параннан киирэллэр. Дьэ, Онно киирэн уже аныгыскы курукка холобура киирсэллэригэр уже киһи психологията уонна туга уопсайынан настройката эмиэ уже арый атын буолар буллаа холобура. Онтон биһиги буллаҕына билигин икки попытка оонньуубут биирдэ икки попытка оонньуубут уонна күрэхтэһии бүтэрин кэтэһэн баран олоробут дьэ холобура түмүк хайдах таххарын бүтэһигэр биирдэ билэбит. Онно холобура билигин оннук туох киирэн биэрдэҕинэ мин санаабар уже өссө зрелищный зрелищный атын дьону биһиги угуйар кыахтанар буоллахпыт дии билигин кэмҥэ оттон үрдээх аҕайах биһиэхэ зритель баар буолар билигин зрителлэр улаханнык кырдьыбаттар оттон биһиги туох нөҥүө оттон дьон ыҥырыахтаах буоллахпыт дии СМИ нөҥүө аха огунан баран үрдээх элбэх оҕолорбут ситиһиилээхтэр Аха, билигин оскуолаҕа оҕолору дьарыктыыр буолуллар, уһуйаан саастан даҕаны дьарыктыыр буоллулар сөп. Инньэ гынан мин иитээччилэргэ махтаныам этэ ити барыта хамнаска охтубаккалар бэйэлэрэ энтузиаст быһыытынан Сүрэх баҕатынан. Сүрэх баҕатынан оонньотоллор. Инньэ гынан быйыл биһиги оҕолорбут ити Игорь Кочевников Казахстаҥҥа буолбут улахан международнай таһымнаах, мировой таһымнаах этэргэ дылы дии, улахан күрэххэ баран кытыннылар. Онно тоҕус кумалаак, ассык атуу уонна биэс ассык диэн бу түүр омуктар оонньууларыгар кытта кыайыылаах хотуулаах буолан кэллилэр. Ити барыта бу биһиги хабылыппыт хаамыскабыт универсальнай буоларын көрдүлэр. Кыра бириэмэ иһигэр баатын норуот оонньуутун баһылыы охсон онно тиийэн миэстэлэһэр манан дьыала буолбатах буоллаҕа. Бу биһиги тренердарбытыгар уонна биһиги саха төрүт спордун көрүҥнэрин сайыннарар Манчаары киммитигэр махтаныам этэ. Онуттан улуустарбыт үрдээх элбээтилэр. Элбээн иһэллэр Арктика улуустара билигин ти соторутааҕыта Тиксиигэ бара сылдьыбытым мин аха Булуҥ улууһугар үрдээх үчүгэйдик оонньууллар. Ити эмиэ барыта бу туох физкультура уруогар куруһуок быһыытынан оҕолору угуйуттан тахсар. Билбэттэрэ элбэх, били туох буоллаҕа дии улуустары кытта ити онлайн хата биһиэхэ баар буолан биһиги онлайн өттүтүгэр үрдээх Тэйичиттэн. Тэйичиттэн оонньооһун биһиэ үчүгэй баайдык киирдэ. Билигин тохтолго барыахпыт. Хэп. Угуйукка бардыбыт күндү көрөөччүлэр эргиллиэхпит бииргэ олуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, ытыктабыл астааччыларбыт биирбит түмүктүүр түһүмэҕин саҕалыыбыт, сэргээн көрө олоруҥ, оттон бу түһүмэххэ эриэһэ дьиэххитин сөп, 32 11 66 32 00 66. Дьэ, биһи бүгүҥҥү биэрибитигэр иккис тиэмэбитин түмүктүөҕүҥ. Хабылык Хамыска Федерацията от ити курдук эмиэ ыллата үлэтэ элбээн кэҥээн уларыйан иһэр диэтибит. Бытты. Дьэ баалыста. Биһиги федерациябыт уопсайынан бу массовай спорт быһыытынан көрүөххэ хас биирдии түгэҥҥэ мин билигин ыллым да кытта мастардаһан киирэн барбаппын, тустан киирэн барбаппын. Онтон бу дьону сомоҕолуур, биир тыҥҥа киллэрэр, ханнык баҕар мероприятияҕа буолун, ханнык баҕар түгэҥҥэ хабылыппын хаамыскабын ыламмын мин оонньоон бу деловой даҕаны түгэннэргэ дии киирэн барыахпын сөп. Онньа гынан бу биһиги көрүҥмүт үрдээх доруобуйаҕа даҕаны туһалаах, оҕо сайдыытыгар даҕаны уонна уопсайынан бу коммуникацияҕа үрдээх көдьүүстээх диэммит көрөбүт. Уонна бу массовай спорт быһыытынан дьон нациябыт туруктаах бигэ чөл буоларын туһугар диэн. Инньэ гынан билигин бу Ариадна Андреевна Донская көмөтүнэн бу Андрей Иванович Донскойбут төрөппүт кыыһа билигин медик буоларын быһыытынан бу хайысхаҕа биһигини кытта үлэлэһэр. Уонна биһиги спортпут министрэ бу научнай өттүнэн исследовательскай өттүтүгэр көмөнү эрэннэрдэ. Онуоха биһиги махтанабыт уонна инникитин бу кэскиллээх биһиги өбүгэлэрбит биһиэхэ хаалларбыт спорттарын көрүҥэ хайда туруон баҕарабыт. Түлүпүн кидирииллэр, маны кэтэн истиэххэҥ дии. Алло. Алло, дорооболорум, дорооболорум. Үтүө күнүнэн. Махтал. Уонна манна ыйытык баар. Хабылык хаамыс көттүнэн. Дьэ бу хабылык өйдөнөр мастара. Оттон бу хаамыска диэн хаамыска хантан өйдөннө наа мас баһынан оҥорбуккут чэпчэки баҕайы сөбүтүн кыбаттарар туппатта күнүйэн котон хаалар чэпчэки таттан ки оонньууругар хаамыска быраҕыллар кыыл буолар ыарахан остуоҕумут суох оннук оҥоһуллар атын Хаамыска курдук дии. Материалтан дии ыйытар кыһылаах истээччибит ыйытыгар махтал. Андрей оонньооччу киһи. Аттон материалтан, конечно, тутулуктаах булла. Холобура биһиэхэ ол биэстээх эрэ хаамысканан не буолбакка хэттейин уштуканан онньугуйте. Онно холобура хэттэлээххэ улаан арыы чэпчэкитэ үчүгэй холобура үөһээ барахтаххына арыы халгыҥа өр оҕус түһэр буллаайы түһэригэр ди онто ыараханын буллаан түргэнник түһэр онну чэ арый ити бук иин курдук материаллар холобура биэстээххэ иһин бассаллар өссө тиит бук иин курдук материаллар онтон холобура хатыҥ ити бэс иин көннөрө хэттэлээххэ бассар дьаһаныгым мин Онотон манчаарыга бэлэмнэнии болар буллаа дибит да. Уонна жаһаамай Хаамай күтүлэхпит. Манчаары Таатта улууһугар болар эһиил оннуттан бу олунньу ыйга уже чемпионаты буолуохтаах дии Андрей Иванович Донской аатынан. Онно уллаҕына туох 16 иһэр кипиттер уже как бы путевка быдьаһыыта курдук буолар. Э, олунньуга бэлиэр быһаараллар диye ким кытта барар. Түлүпүөн истиэҕиҥ алло. Алло, дорооболорун. Үтүө күнүнэн. Үтүө күн. Бу Дьокуускайтан Николай Дмитриевич Слепцов тиийдим. Сахамыгар аан бастакы дипломный лөһөрдарбытым настольные игры Якутского народа диэн айданна аҕалан таһыллаахха маннык этиилээхпин. Ити Донской Андрей Иванович олох үчүгэй үлэни оҥордо диэн ити биһиги пьесаҕа туруохтаахпыт ити биирэ киһинэн буоллаҕына дьиҥнээх саха хабылыгын оонньотуохха наада. Онно ити быраабаларын били суруйбутум уонна ити били улуу артыыспыт Федоров кинигэлэрэ бааллар кыра быраабылар эмиэ. Ол быһыытынан дьиҥнээх хабылҕанньа туохха наада. Атыырдаах эҥин диэн, холобур дьааҥыга атыырдаах иккилээх, үстээх, түөртээх, алталаах диэн кэрдиистээх мастаах буолар этэ эҥин. Итини билиҥҥи иһэрдии тэҥэ билбэт эбит эртиэ. Сини Уонна итиннэ олоҕуран дидактическай оонньуулары детсадтарга анаан оҥорбутун билигин кыайан тарҕаммакка сылдьар. Бэйэбитин тулуктаах диэххэ. Онон ити Ольга Григорьевна улахан махтал иһинник улахан дьалынник наһдьарыгар. Уонна ити өттөгөй диэн саха оонньуута баар. Былыр бөһөнньүрэ түбэй билигин ким оонньообот буолбут. Ити туһунан кэпсии Ольга Григорьевна тиэһэйдэхин бараатым хаһан хана тиэхэ бүйдэ буолла. Махтал Николай Дмитриевич. Николай Дмитриевичи кытта биһиги көрсөн кэстэһэ дьиппит дии. Өссө билсиэхпит. Туох былыргылыы хабылык уонна былыргылыы хаамыска диэн баар. Аха. Ити көрүҥнэр биһиэхэ бааллар. Бааллар. Аха. Ити көрүҥнэр буллааны биһиэхэ сайын олоҥхо ыһыаҕар ытыллааччылар. Ол оннуттан биһиги ити былыргылыы хабылык алтын устуканнан оонньонор. Бэһин бэһэ ынах диэн ааттанар, бэһэ баһомо диэн ааттанар. Ол оннуттан баһомолор ааттардаахтар. Таба, суор, атыыр диэн кэрдиис кэрдиистэрдээх, ону хаба хатыахтаахын диэн. Хөп. Тети курдук, отут хайдах кер көрсө дьыппын сөбүй диэтэ Инник этилэр дьоннор бааллар буолу. Хетте үс этте 335 нөмерге эрийдэхитинэ болдьоһоммут кэпсэтиэхпит интэриэһиргиир бу хабылыга хамысканы хэҥээрэр биһиэхэ көмөлөһөн сайыннарарга билимнээх дьон баар буоллаххытына эмиэ билсээриҥ биһиги федерациябыт эмиэ общественнай түмсүү буолар онон бу общественнай палата чилиэнэ буоларын быһыытынан общественнай хайысхаҕа бэйэм бу кылаатым туһунан кэпсээтим дии. Онон истибикитигэр махтал. Дьэ, уон отон Ольга Григорьевна көмүлүөк компания диити түстэрбит тарата биллэн турар эгэ хан ханы ханы түһэбит төрүттээччи киһи быһаларын быһыытынан икки сүрбэ түөрт сылы компания хайдах түмүктээн эрэри туох кэккэ ситиилэри бааллары кэлэр сылга хыспап буоллахпына эһиги Бэлиэ сыллаах үбүлүөйбүт буолуохтаах. Номнуо хүрбэ сылааһа охсубут. 2005 сыллаахха тэрилтэ быһыытынан тэриллэн, бэйэм бу бастаан гаражпар олороммун уруһуйдаан, иһитир уруһуйдаан, уһааран оһоххо онтон бу кэнники бу профессионал дьоннор кэлэн, үлэлээн бүгүҥҥү күҥҥэ 19 сылбытын Үрдээх элбэх кэккэ ситиһиилэрдээх эмиэ түмүктээн эрэбит диэн этиэххэ наада. Ол курдук эбии хайысхалар биһиэхэ арылынналар. Ол курдук Алтан Арт диэн бу Алтантан үчүгэй баҕайы биһи худуоһунньуктарбыт, дизайнердарбыт Андрей Зыков уонна Арылы Сандар эскизтарынан бу киэргэллэр, дьахтар симэҕэ киэргэлэ үрдээх хөбүлэттилэр диэххэ наада. Инньэ гынан Алтан Арт линията кэнники хайдар кэскиллээх. Тоҕо диэтэххэ экспортка уонна бу тас дойду быыстапкаларыгар кини үрдээх улахан сэҥээриини ылар. Инньэ гынан кэлэр сылга биһиги Санкт-Петербург куоракка Джунвикс улахан бу быыстапкатыгар кыттар былааннаах олоробут. Онтон бу этностиль диэн сахалыы таҥас линиятын эмиэ. Ол аата биһиги бу Августина Николаевна Филиппова этэрин курдук хас биирдии көлүөнэ, хас биирдии айааччы, тутааччы бэйэтин бириэмэтигэр кылаатын киллэриэхтээх диэн санааннан уонна бу сахалыы тыын хас биирдии киһиэхэ баар буоларын буоларыгар иһитинэн эрэ буолбакка бу таҥас-сап киэргэл өттүнэн биһигити дьоммутугар сэргэбитигэр сахалыы төрүт материальнай уонна духовнай культурабытын сайыннара сылдьар сыаллаах оруктаах үлэлиибит. Мин билигин аҕам Григорий Петрович эппитин ханыам этэ. Григорий Петрович миэхэ аҕам бу хаҥа тэрилтэ буолан үлэлээн эрдэхпин эппитэ. Сыал хорук туруорунуохтааххын бастатан туран саха сиригэр саха ыала барыта сахалыы иһиттээх буолуохтаах диэн. Аха, инньэ гынан биһиги сыал туруоруммут кэнниттэн үлэбит тэтимирбитэ уонна күн бүгүн кырдьык ити ыалбытын ситистибит диэм этэ. Аҕам билигин көрөн биһитинэттэн үөрэр эрэ буоллаҕа дии. Сүбэ күн бүгүнүгэр дылы үтүө сүбэһиппит буолар. Кини бу Туймаада Лизин диэн тэрилтэни манна төрүттээбитэ уонна үйэтин сааһын тухары тыа иһиригэр бу тыа хаһаайыстыбата сайдыытыгар үлэлээбит. Билигин көрөн биһитини үөрэр, көмөлөһөр. Онтон билигин этиэм этэ, холобура сахалыы тыын, сахалыы бу айыы холумтанын нөҥүө кэлэрин биһиги бу Анатолий Павлович Дабыл философиятынан диэххэ дии хас биирдии ыалга холумтаннаах кини холумтана хайдаҕый сылаас дуу тымныы дуу холумтанын ыал ийэтэ хайдах көрөрүй истэрий ол онтон хайдах ыала буолара биллэр буоллаҕа дии инньэ гынан бу айыы холумтана диэн быйыл хаҥа коллекция таһаардыбыт ол сэттэ ытык маллаах хас биирдии дьиэҕэ ыал тирэхтээх буоларын туһугар, сомоҕолоох буоларбыт туһугар саха дьоно бу хас биирдии ыалга айыы холумтана баар буолуохтаах диэммин бу кэпсэтиибит түмүгэр этиэм этэ. Сэргэ, көмүлүөк, чороон, кытыйа, дэйбиир уонна алта чуораан. Бу сэттэ ытык мал баар буоллаҕына биһиги дьиэбитигэр ил-эйэ, өйдөһүү-өйөһүү баар буолуо диэн тоҕо диэтэххэ биһиги өбүгэлэрбитигэр сүгүрүйэбит, айылҕаҕа сүгүрүйэбит, айылҕа тыыннаахпыт, инньэ гынан иччилэрбитин, дойдубутун, өбүгэлэрбитин гэр махтанан аһатар-сиэтэр идэлээхпит инньэ гынан бу айыы холумтана хас биирдии ыалга баар буоллаҕына үҥэр-сүктэр, көрдөһөр сирдээх буолуоҕа. Диэн тоҕо диэтэххэ оттон биһиги иһин биир туохха эрэ итэҕэйиэхтээхпит, бэйэ-бэйэбитигэр көстүбэт күүстэргэ уонна оттон бэйэ-бэйэбитин харыстаһыахтаахпыт. Онуоха бу биһиги сахабыт традиционнай культуратын илдьэ сылдьарбыт, сахабын дии сананарбыт, сахалыы саҥарарбыт барыта бу биһиги чөл туруктаах, бигэ тирэхтээх, сайдыылаах саха омуга буоларбытын түстүүр буолуохтаах диэн бу саха санаатын сайар тэрилтэбит 2025 сылы көрсөөрү олороммут түгэнинэн туһанаммын бэйэбит үлэһиттэрбитин күн бүгүнүгэр дылы айа-тута олорор оҕолорбун диибин наар. Компания хас үлэһит баарый? Биһи компаниябытыгар сүүрбэ сэттэ үлэһиттээхпит. Худуоһунньуктар, Худуоһунньуктар, маастардар уонна тастан сылдьар самозанятай үлэһиттэр эмиэ бааллар. Инньэ гынан уопсайа элбэх киһи биһини кытта алтыһан үлэлиир уонна бу «Сделано в Якутии» ассоциациябыт эмиэ бу биһиги павильоммутугар аҕаланнар бэйэлэрин товардарын эмиэ атыылыахтарын сөп. Ол курдук отто биһиги баҕа санаабыт диэн бу олохтоох оҥорон таһаарааччылар сбыт ол аата атыы-кутуу үчүгэйдик барар буоллаҕына оҥорон таһаарыы эмиэ баар буолар, павильон баар буолуохтаах, экспоцентрбыт баар буолуохтаах. Оннуттан бары өттүттэн көмө, поддержка, өйөбүл баар буолуохтаах диэн баҕарабыт. Туох диэн түмүктүөххүн баҕарабын, Ольга Григорьевна, эн бэйэҕэр күүһү хантан ылаҕыный диэн. Үгүс далбар хотун интиһэргиирэ буолуо, биирдэ көрдөххө хабылык хаамыскаҕа тиийэҥҥин холобура бу Үгүс кэккэ вопростары быһаар сылдьар буоллаҕын уопсастыбаннай палаатаҕа тиэҥҥин эмиэ кэккэ интэриэстэри көмүскүүгүн. Онон тэҥэ ити бэйэҥ компаниялааххын, дьиэ кэргэннээххин, онон дьэ эйиэхэ иэйии күүс уох уопсайынан хантан кэлэр уонна туох анаанан бэйэн халыйтараҕыный күннэтэ? Киһи сыаллаах-соруктаах буоллаҕына тирэхтээх буолар. Мин дьиэ кэргэммэр махтанабын, оҕолорбор өрүү сарсыардаттан миигин бу көҕүлээн, кинилэр бааллара аттыбар сылдьан үөрэллэрэ-көтөллөрө күүһү-күдэҕи биэрэр, кэргэммэр, эдьиийдэрбэр бу көмүлүөкпүн тутан олороллоругар диэн үлэлэтэн, бары биир санааннан сылдьабыт. Дьоммор-сэргэбэр уонна оттон бу нууччалыы эттэххэ коммуникация, кэпсэтии, алтыһыы уонна сомоҕолоһуу күүһү эрэбили биэрэр. Инньэ гынан барыгытыгар көхтөөх буоларгытыгар баҕарыам. Андрей түгэн туһанан биир дойдулаахтаргар, доҕотторго тастаргар кэлэн иһэрин эҕэрдээн тиэрт. Аттан биир дойдулаахтарбар Бүлүү Бүлүүлэргэ Өкүндүм улууһу нэһилиэгэр уонна миигин билэр дьоҥҥо барыгытыгар уопсайынан саха сахам дьонугар кэлэн иһэринэн кэлэн иһэр туох 2025 сылынан ититик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баарабын дьоллоох буоллун спордунан дьарыктанын спордунан да буолбакка физкультуранан хотя бы диэбит курдук чөл олоҕу тутуһун оннуттан түгэни туһанаммын бу хабылык хаамыска федерациятын президенигэр Ольга Григорьевна махтанабын маннык курдук улахан үлэлэри ыытарыгар исполнительнай директорбытыгар Анжела Тимофеевна Андросоваҕа эмиэ махтал. Махтанабыт. Бүгүн оттон үлэ быыһыгар кэлэҥҥит ыалдьытаабыкытыгар, кэпсээбикитигэр, исээбикитигэр кэлэр сылга эһиэхэ айымньылаах үлэни, ситиһиини, өрө дабайыылары баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, сэргээн көрбүкүтүгэр махтал. Манан түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.